mina olen siis Kadi Krass, õppisin kunstilist kujundamist. Nii, Valmar Voolaid, õppisin ametikoolis, sel ajal oli selle nimeks Dekoor. Sander Raudsepp ja õppisin kunstilist kujundamist. Minu nimi on Sander Tulk, õppisin multimeedia kujundaja erialal. Ja mis see küsimus veel oli? Millal? See oli 2001 kuni 2003. Täpselt ei mäleta, mis aastal praegu. 2006 äkki? 2005 kuni 2008 vist. Meil kooli ajal oli see, et me ei olnud siin selles ametikoolis, mis praegu on, me olime nagu eraldi Suurpõllu tänaval, siuke pisike vana maja ja täiesti nagu omaette olemine, rahvas käis koolis siis, kui ise tahtis. No mitte siis, kui ise tahtis, vaid pigem nii, et oldi nagu õhtud läbid seal, mõni kord isegi ööd läbi oldi seal, tehti töid ja lihtsalt oldi ja siuke melu. Disainimajakas. Ma ei tea miks, aga see on see klikk, mis alati ära käib, kõik need Macid ja mingisugused tehnikad ja noh, kes seal need põhitegelased on, Laurid ja Möllud ja kes seal möllavad oma platteritega ja noh. Kõige kiiremini, mis meil tuleb, ongi see, et me olime nagu, sai jälle seal Suurepõllu tänaval majas oldud niiviisi õhtu läbi ja oli mingi hindamisperiood oli tulemas. Tööd oleks võinud selleks ajaks valmis olla hindamiseks, aga kõik hakkasid alles päev enne hindamist nagu töid valmistama ja siis kõik läks nagu niiviisi ööd läbi, nagu tehti seda, et umbes mingi 48 tundi järjest oldi üleval vahest, et paras väljakutse ka, et siis mõni seal magas ahju ees või hommikul koristaja tuli ja äratas inimesi üles, et kuulge, minge nüüd kuhugi ühikasse magama. Ja siukesed olemised olid see, mis nagu kõige... Et ta ei olnud siuke nagu standardne kool, et nüüd hommikul lähed kooli ja mingi lõunast tuled ära ja kogu lugu, et siis lihtsalt oldi seal ja tehti oma asju ja suheldi oma vahel. Endeloo oli siuke hästi omaette kuju nagu. Ta andis meile reklaami. Ta oli hullult hea õpetamisstiil kuidagi. Õpetajatega üks hea pilt, mis meil tuli, on see, et Lauri, ta oli mul üks disainiõpetajatest ja siis õpetaja nagu Krister Arder, disainimajakas, läksin mingeid asju tegema ja siis lõppes sellega, et Lauri ja Krister jäid seda lauatennist mängima siis sinna. Teine siuke omamoodi tegelane oli Maila jälle, et ka siuke teistmoodi jälle. Selles mõttes kogu see kooliperiood oli selles mõttes täiesti harjumatu, et just nagu keskkoolis ka tulnud, et harjud, et lähed hommikul kooli lõunast tuled, aga seal oli niiviisi, et siuke vaba olemine oli nagu. Aga koolis sa ikka käidud, nagu selles mõttes hinded olid korras ja kõik said stippi ja... Üldiselt ma võin öelda, et väga äge nagu seltskond oli. Sellised hästi seinast seina kirjud inimesed, et on need, kes olid hästi pühendunud, siis olid neid loodreid nagu Ega mitte ainult maa siis ju, et siin oli teisi ka, et isegi kui mingi käks sai kokku keeratud, siis kokkuvõttes lahenes kõik väga hästi. Tõenäoliselt teate, et igas kursuses on neid, aga samas hästi nagu kirju oli see seltskond ja mulle nagu see meeldis, see kuidagi nagu täiustas seda kogemust. Nagu pere, ikka andestatakse. Mart, ma teeks kõike uuesti, nagu ikka.